Te dije que quería estar solo. No te escuché. Por si lo olvidaste, no somos amigos. No. No lo somos. Pero tu show de magia estuvo increíble. Ese último acto, insuperable. Nunca lo olvidaremos. Así nos pagan. Gracias por estar aquí. Por algo no somos amigos. Bueno, a la una, a las dos y a las tres. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Juniorcito. Happy birthday to you. Para tarantata, cumpleaños feliz. Deseamos a ti. Deseo que mi tía Charo sea feliz. ¿Para qué cuentas, sobrino? Ya la salaste. Ya. No, tranquila, Charo. Más salada imposible. Oye. ¡Cállate, bestia! Lo mismo digo. Tía, mejor toca madera por si acasito. ¿Qué? Sí, sí. Sí, ma, toca madera. Toca ¿pero madera, por qué? Mejor. No. Toca madera tres veces y guiña un ojo. Está, ya, está bien. Solo a ver, a ver. ¡Listo! ¡Ay! ¡Claro! ¡Ya está! ¡Se solucionó todo! ¡Ahora sí vamos a reventar al desgraciado! ¡No! ¡Joel! ¿Ah? ¡No! ¡Por favor! ¿Aquí? Te metiste en nuestra relación. Por favor, Coqui. Esa relación ya estaba acabada. Sí, pero igual te metiste. ¿Para qué? ¿Para llenarle la cabeza de pajaritos y luego hacerla sufrir? Bueno, Charo confundió las cosas, ¿sabes? No. Yo conozco a Charo, imbécil. Y tú la engañaste y te aprovechaste de su inocencia. Hablas como si ella fuera una quinceañera. Por favor. ¿Fuiste tú? Obvio. Yo estaba saliendo con ella y no iba a permitir que tú fueras y le regalases cualquier cosa. Es evidente. Vuelves a acercar a Charo y te juro que no la cuentas. Tú no tienes idea quién soy yo. Tú no tienes idea de lo que puedo ser capaz. Ya, está bien, está bien. Está bien.
Pero Xavi y yo estamos juntos. Todo esto en realidad es muy reciente. Poco a poco nos hemos ido conociendo y bueno, estamos felices y enamorados. Las cosas tampoco son tan así, ¿no? ¿Cómo? Que recién nos estamos conociendo, ¿no? Y estamos juntos, ¿no? ¿Acaso no? A ver, tampoco te juré amor eterno. Las cosas son como son.